والرسول لعلكم ترحمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أشد الناس خسرة يوم القيامة رجل أمكنه يطلب العلم في الدنيا ولم يطلبه. صدق الله وصدق رسول الله، أما بعد. Adinda Ketua Pondok Pesantren Baitul Izzah yang kami hormati, para pengurus lainnya, tokoh agama, tokoh masyarakat, jemaah pengajian Pondok Pesantren sebagai majelis taklim mingguan Pondok Pesantren Baitul Izzah Nahdlatul Wathan yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tiang ngiring tebareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas selapuq nikmat saq sampun beng tiang pelungguh senamian. Sehingga alhamdulillah, leq sore semangkin tiang pelungguh mauq hadir bermuajahah, bersilaturahim, hadir leq majelis ilmu yang disebut dengan Raudatul Jannah, taman surganya Allah. Mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh leq jelo semangkin naredaq ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicatat sebagai amal kebaikan kita di sisinya, agar ada menjadi bekal ketika saatnya kita menghadap Allah. Amin ya rabbal alamin. Salatan wa salaman kepada kekasih Allah, Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin. Oleh ulama menyebutnya basyarun laisa kal basyar, manusia tidak sembarang manusia, yaitu Kanjeng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai salah satu bukti cinta kita kepada beliau adalah taksiru qiraatis salawah, banyak-banyak membaca salawat. Karena itulah ngiring baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin sekalian, saya ucapkan terima kasih terutama pimpinan pondok yang berkenan memberikan kami waktu diundang untuk sekedar menyampaikan sekelumit ilmu. Nggih, mohon maaf, saudara-saudaraku barangkali mendengar dari rumah, ilmu yang kami sampaikan ini jauh dari kesempurnaan. Tapi kami punya keyakinan, yang namanya ahlul ilmu itu adalah 1000 kali dengar satu ilmu, sama takzimnya seperti dia baru mendengarkan ilmu itu. Itu namanya ahlil ilmu. Ndeq tetanggo ngaji ngene basante, "Seini lonto ne sampeang." Kanggo ngeno. Ya, misalnya jemaah bahas tentang wudu, dateng ya malik wudu, wudu. Kalau kita memang min ahlil ilmi, orang yang cinta kepada ilmu, sama takzimnya mendengar ilmu itu satu kali, pertama kali, dengan 1000 kali. Kenapa, jemaah sekalian? Derajatnya selalu dilipat gandakan oleh Allah, sekalipun 1000 kali kita bahas ilmu itu. Itu hebatnya dengan ngaji. Pantas Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi khusratan yaumal qiyamah," dengan si paling rugi laun leq jelo kiamat. Dengan si rugi begegoloq laun leq jelo kiamat. Sai no? Rajulun amkanahu yatlubul ilma fid dunya walam yatlubhu. Dengan si tebeng kesempatan nuntut ilmu leq dunia, laguq ndeqne mele lalo nuntut ilmu. Bae wah ku dengar-dengar lekan bale kan padana. Ndeqne pada, jemaah sekalian, tahadir leq majelis bareng lekan bale. Jadi menyesal dengan mun ndeq gunang waktuna. Andeqkan hamba Allah tahu bagaimana kelebihan orang menuntut ilmu, ndeqna mele gaweq siq lain, na bilang jelo ngaji. Ndeqna mele, siangkun beleq kepahalan dengan ngaji leq majelis ilmu niki. Mun ite seminggu sekali, nggih, leq pondok ta. Dait insya Allah mana-mana pondok pesantren, kalau hidup majelis taklimnya pasti maju pondok pesantren no. Apalagi side ne pondok pesantren wah toaq umurna, seharusnya naq kelep majuna wah sebenarna. Masih aliyah aku wah kate aku lae. Jauq nasi Al Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hilmi almarhum. Harus nang kelining betingkat siq umurna sebenar. Tapi dah ada pada tindoq, orang kabur dah ngasa. Akan kendidik ngono. Tangaji lonto didik ngono. Apa taharapang tajauq ninggal dunia kalau bukan dengan perjuangan-perjuangan seperti ini? Di wadah Nahdlatul Wathan, organisasi kita dibuatkan berbagai macam lembaga oleh Maulana Syekh sebagai wadah untuk beramal. Ada Dihniyah, kelompok gadis-gadis Nahdlatul Wathan dibuatkan persatuan Nahdiyat namanya. Ada namanya Muslimat, Muslimat Nahdlatul Wathan. Ada namanya IVNW, ada namanya Ikatan Guru, ada namanya Ikatan Sarjana. Banyak tempat kita bersosial, tempat kita beramal. Termasuk Majelis Taklim Nahdlatul Wathan. Setiap pondok pesantren, pondok pesantren NW harus nabode majelis taklim. Dan pasti kena maju. Anang kaja insya Allah ni kita ni. Berutang ngaji, wah berubah leq atas. Cuman sekali ku ketejak bang gedung berdiri tene granit tene. Kan ndeq da sadu leq anuq siq bagus. Ndeq da gen miskin. Mun ta beramal ino, lebih-lebih bulan Rajab tu da beramal. 1 rupiah yang diamalkan bulan Rajab leq dalam hadis sama dengan 1000 dinar. Taoq da dinar ino, kepeng emas. Bepire ke nilaina mun sekeq keping emas nengka? Ibu-ibu, pira ajina seka emas segram? Pira? 900 ke. Lamun sekeq keping emas, 1 dirham, 1 dinar, umpamanya, ukur ya umpamana, asumsinta, 30 gram. Kan beleq keping-keping emas no. Nah, 30 gram, da kaliang 900. Ih, 27 juta nilaina. Lebih-lebih bulan Rajab, 1 rupiah yang kita amalkan sama dengan 1000 dinar. Mun ta beramal leq bulan Rajab. Baik, tebahas ya bulan Rajab ini. Nih juluq tebeng ida pendorong agak apa basangku leq bale. Dan ngijik lalu ngaji ndak ada betiat-tiat. Rintis sekediq. Cuma kah rintis. Males itu sebenarnya. Melentas surga Firdaus terus. Nini bae ki Firdaus. Lolos ya ujar. Allahumma inni nas'alukal jannatal firdaus. Papah ngaji jaq mulai dengan yang imana. Rintis jemaah kah? Rasulullah memperjuangkan Islam leq bulan Rajab, lalo yaning Taif. Perjalanan dari Mekah ke Taif itu kalau tidak salah 100 kilo. Lekaq nae Nabi memperjuangkan Islam tipaq Taif. Begitu sampai ke Taif, apa mauqna? Belaqan batu melentong Nabi. Si merjuangan Islam ini, ita sekedar ngaji leq julun idung, tah hanya air hujan sekian, wah. Jemaah kah kurang sehat. Jawab naraq ti di gedang beleq dengan nyongkol, ya selapuq da berari sugul. Si ngumbaq da dua, si bentek da telu. Anak jaq dengan jorong genem ya miaq anak, apalagi genem telir-telir. Melenta leq Islam ni hebat, tetapi keinginan tidak seimbang dengan usaha. Mun tiang bebase nengeni, Kalau itu pengajian, jemaah sekalian, membahas tentang agama kita, tidak salah, kita tidak dibatasi oleh warna baju. Nggih, si penting ndaq pada saling senggol mun pada ngaji. Wah, selesai apa juaq, apa juaq ini lekan laeq. Tahlil kanggo, ndeq kanggo, laeq, mana selesai. Wah, keruan ulama. Nah, janganlah buka-buka lukit-lukit lama, luka-luka lama. Epe si tahlil pada tahlil, si ndeqna tahlil ndaq pada tahlil. Epe si ngeno Sayyidina leq selawat pada Sayyidina. Si ndeq pengeno Sayyidina ndaq meracau Sayyidina, sok ndaq gendak pada beselawat. Selesai masalah. Ini alam model wah keruan malik saling-saling. Ya. Mengaji ini penting, jemaah sekalian. Laguq lamun toh ngaji, apa si dengerang taino teberusaha nggawe ia. Karena Nabi bebasa, bahaya dengan si wah nao ilmu ino terus ndeq namalang ia. Al-alimu wal ilmu wal amalu fil jannah. Dengan alim, bareng ilmu, bareng amalna, gandengna telu-telu, nanti teteluna ini masuk surga. Laguq lamun wal alimu lam ya'malil ilma bima ya'lam, lamun dengan wah nenao, wah berilmu, laguq ndeqna amalang ilmu si taoqna niki, jemaah sekalian, al ilmu wal amalu fil jannah wal alimu finnar. Mun dengan wah nenao bedoe ilmu, laguq ndeqna mele amalang ilmuna, ilmu bareng amal ino ngatongna tidak jaq sorga, dengan si alim si ndeq ngamalang ilmu ino leq neraka. Ya bahayana. No angkaq mun toh denger ya ilmu ino amalang sesuai dengan keadaanta. Aduh, wah lima waktu ya ke wah kah. Ndaqna lueq-lueq aloq wah. Lelah malaikat nyatet amalta. Padang dadi si malaikat. Deni lelah Rakib Atid ino, deni lelah. Badan dia pegaweanna dengan. Ndaq ada maraq dan lenek. Kema lalu takziah. Wah ita zikir leq kubur. Nah, uleq lah ita tipaq ma balen dengan si ninggal. Jadi ita bekelor. Epen bale muni. Silaq nunas tahlil Pak Ustad. Muni jemaah no. Aduh, na ulaq bae ke tahlil, beronjoq lelah malaikat no nyatet ya mudah lueq aloq. Ya Allah, dengan lenek. Beronjoq ya zikir mudah lueq aloq, lelah malaikat meta nyatet taun. Ndeq nengeno. Alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ila akhiril ayah. Ino tasadu ino leq ayat ini ya, ita wah laeq terjadi dengan Islam. Kiri kananta bilang jelo na Rakib Atid ino. Angkaq mun ta mele gawe salah, ingetang ayat ini no. Ah, ndeq kubani tengen no. Pano ita araq papan batur lah bagus ruana, ingetang ayat ini. Ngadongan no malaikat genyatet idang no. Mun da urung ngangkatna derajat. Intinya jemaah sekalian, mun tawah ngaji ino, wah tedenger taq bau amalang sesuai dengan keadaanta. Dan itulah derajatnya orang alim. Oke. Jelas? Leq hidup ta niki jemaah sekalian, kata ulama, andekan manusia itu tidak ada ilmu, endaq naraq ilmu leq diriqta, kannasu kal bahaim. Manusia itu tidak ada bedanya dengan binatang ternak. Mun ndeq naraq ilmu pengetahuanta, ndeq naraq, apa namanya, pengetahuanta tentang agamanta, ngene tanyarlaq wah. Kannas, annasu kal bahaim. Manusia itu sama dengan binatang ternak. Contoh, mudah terdengar kan, terutama itu si mama, si melet mele meneq, encong meneq buteng. Padahal salah satu penyebab dengan tasiksa leq kubur itu dengan sigirang meneq buteng. No, dengan mama ino, dengan ini aja mula ndeq taos. Itu si mama. Sudah encong doang meneq, dia tahu meneq buteng ino adalah salah satu penyebab dengan tersiksa leq kubur. Kamu be jemaah. Jemaah silakan balik. Pendengar mana? Jemaah mama. Araq leq hadis, hadis Imam Turmuzi. Dengan sigirang meneq buteng berpotensi najis leq sekenoqna. Nanti kalau dia sholat, dia sah. Ia itu salah satu kategori penyebab dengan tersiksa leq kubur itu adalah gara-gara meneq buteng. Nah, ini ingetan. Hadirin sekalian, ini sebagai mukaddimah. Jadikah mun araq waktu enta, ndeq naraq waktu enta. Ini hujan bukan penghambat. Jadi kalau adeq beruq ke situasi alam tidak mendukung, ndeqna tidak mendukung, mendukung ini. Karena mun pe baca tentang kaifiat, tentang kelebihan hujan, minimal ada enam hikmah hujan itu. Di antaranya adalah rezeki hamba Allah secara menyeluruh. Karena seluruh makhluk ini berdoa yang endeng hujan. Jadi muna hujan, rezeki enta bareng, bareng rebu, bareng batu selapuq nah ini. Karena di dalam surah Al-Hujurat ayat 22 yang mengatakan, jemaah sekalian, "Wa nunazzilu, wa rizqukum fis samai wa ma tu'adun." Rezekimu itu semua sudah ada di langit. Kemudian diturunkan sesuai dengan janji Allah. Jadi simpen aja rezeki enta leq langit, jemaah sekalian. Lalu diturunkan di antara rezeki itu adalah ada pada hujan. Ada penemuan ilmiah salah seorang dokter spesialis, mun araq dengan mandul, saya baca di internet jemaah sekalian nggih. Mun araq dengan mandul, coba mandi hujan-hujan bareng semamaqna. Begitu dia mandi hujan, ndaq ne mandi julu, langsung berhajat bareng seninaqna. Dengan izin Allah, maka yang mandul itu kemungkinan bisa melahirkan. Kumbeqna, lupa aku ayatna dalilnya. Karena ketika tubuh ini kena dengan air hujan, beberapa sel dari tubuh ini akan hidup dengan manfaat air hujan. Jadi dia umbe-umbe ta mandi hujan. Girang dah ibu-ibu mandi hujan. Le Sembalun jande takawar. Mulai lenek santri no, lagu ndaq sadiq kesugul. Dia mandi hujan di lingkungan pondok. No. Karena pendek na ini je lagu sundagar gabah, sundagar tembako, nyenyumpang yang muna hujan. Na hujan do, untuk ndeq ngerti jama Allah ino. Nah, coba saya ino sundagar tembako, sundagar gabah. Lagu sundagar pentolan bareng bakso jaq kemos ya. Lais pentolan teneng kajak nang. Ya, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Selalu kita mengatakan begitu, ya Tuhan kami. Tidak ada yang batil apa yang telah Kau ciptakan. Ndeq naraq sia-sia. Ndeq naraq. Pepeta makhluk le dunia ini, jemaah sekalian, ndak ada yang sia-sia diciptakan oleh Allah. Cuma keterbatasan otak kita mengkajinya. Hatta no si ngelidung le gubuk sindoh ngadu celana ino apa arna tene. Bahasa lenek acong ngaranno. Si ngelidung ino kenampe ndak beleq fadilahna ino. Makhluk paling sakinah ino. Tindoq ya le balen te. Be mena gita penang ngaken momot ya. Kemudian tanjak dulu ngendeng. Dia maraq meong begodet ya meong ja. Dia tu sabar. Be mun ta lalo tunut tena bait pindang sing goreng ta lamun acong jaq tenang. Padahal arna acong. Lagu momot yang kita epe akan kentang si lepak pe. Dia saut pe ampasna saut pe. Mana nganu porok-porok na ya. No, acong, no, sakinah ya. Dan salah satu makhluk najis yang masuk surga adalah acong. Acong siq mbe? Ndeqne acong sembalun. Acong sahibul kahfi. Ndeqne acong singgil idung lenek, ndeq. No, si sahibul kahfi ne tama surga. Mun singgil idung tene ndeq ya gen jari tanaq jema. Laguq pegitaq ya. Ngomong. Kawe ya tindoq leq luar, si penting epena tindoq leq dalem jagaqna ita. Dan daya ciumnya anjing itu 3 kilo sudah dicium oleh orang dengan jahat ini oleh anjing. Oh, baca ya. Kelebihan acong, acong anjing ini kepada kah. Jarak 3 kilo dengan jahat muna dateng leq baltoh ciumna ya. Masih belum yang lain-lain. Dendeq pesebut masalah manuk. Jaq lamun makhluk manuk, coba leq hadis. Dan Nabi suka memelihara ayam yang warna putih dan merah itu di hadis. Ndak ada yang sia-sia, apalagi hujan. Wa nunazzilu minas samai ma'an liyutahhirakum. Kami turunkan dari langit air hujan supaya menjadi alat penyuci, alat suci leq ita pada. Kelebihan aiq ujan ino. Lamun aiq ujan ngirin tumbuh-tumbuhan dikit, cepat ia tumbuh. Tetapi kalau air darat dipakai, belum tentu dia cepat tumbuh. Maka jangan diidentifikasi bahwa hujan penghalang ida lalo ngaji. Ndeq. Jaq araq baju hujan dah. Araq payung. Cuma masalahnya ndeq ta mele, ngeno bukan ada alasan kah. Nak icuk mah boleh alasan. Mula ndeq ta mele, nak icuk kan ndeq ta mele ngaji. Nah, karing 30 menit. Nang apa nih nak? Ar ndai no. Oh, ndeq. Ya genit imang ina. Nengka bulan Rajab. Nah, ini tebahas nengka ini. Bulan Rajab. Rajab, Sya'ban, Ramadan. No, semendaq wah dateng puasa. Rajab ini dua aranna siq ulama, yaitu Syahrullah, kemudian Syahrus Shalah aranna. Bulan Allah bareng bulan salat. Kenapa dikatakan dia Syahrullah? Araq hadisna. Nabi nta bebasa, "Ar-Rajabu syahrullah, wa Sya'banu syahri, wa Ramadanu syahru ummati." Rajab ino bulan Allah, Sya'ban ino bulanku, Ramadan ino bulan umatku. Ya sabda Nabi nta nerangang ita. Lalu ada apa argumentasinya, alasannya? Terus nak kelek ya bulan Rajab ino adalah bulan Allah, tene le kena mulai angkat derajat amal kebaikan dari bulan-bulan sebelumnya. Ngeno, tene le kena mulai leq bulan Rajab. Sehingga banyak amalan-amalan dalam hadis mengenai tentang keutamaan dengan beribadah bulan Rajab. Salah satunya, sai-sai besedekah bulan Rajab. Maraq si ngoneq no, 1 rupiah dibalas menjadi 7.000 dinar. Yang kedua, sai-sai puasa sehari leq bulan Rajab, Allah akan masukkan dia ke dalam surga Firdaus. Sai-sai puasa telu jelo leq bulan Rajab, semakana puasa 700 tahun. Apa endah? Sai-sai istighfar leq bulan Rajab, lalu lueq-lueq sita istighfar, dosa lekana si beruq lahir sampai saat itu diampuni oleh Allah Subhanahu. Kelebihan bulan Rajab. Angka aget-aget bedait si bulan Rajab. Ndaq pe susah. Mula dateng Rajab, Sya'ban dateng, wah Ramadan. Macem wah, kita mau nyampah. Menawah dapat, menawah selikur, 22, macem ta pikiran. Pernah sahabat Abu Bakar ditegur oleh Nabi. Dia araq korma. Kelorangna si sahabat beliau dengan Abu Bakar. Besang nakaken dan bagiang para sahabat. Nah, sedikit bertanya Abu Bakar, "Ya Rasulullah, dina ini kita sisang ini separo, jemaq tekakennya separo." Apa kata Nabi? Sai-sai dengan Islam, lamun na ragu tentang rezekina leq jelo jemaq, ragu ya apa gena keluaran jelo jemaq, dengan ino ndeqman sempurna imanna. Mun nda ragu tentang rezeki nda leq jelo jemaq, berarti kurang keimanan nda ini. Apa ku kelaq jemaq? Mbe tu ku nyinggaq beras jemaq? Mah, kurang iman dengan Nabi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ndeqna araq makhluk Allah gen hidup leq dunia ini. Makhluk si paling kodeq sampai si paling beleq, kecuali sudah digantung rezekinya oleh Allah. Nah, ninggal doang tu nabueq rezekina. Laguq ita kan ngeno ita. Simpan separo ini. Pekadu belanja jemaq. Salahkah dalam Islam? Ndeqna salah. Cuma jangan terlalu berpatokan dengan gaya berpikir seperti itu. Ragu ita apa tekelorang si jemaq. Ndeqna ngeno. Maraq teguran Nabi tipaq Abu Bakar. Ka, mun na mauq semamaq da bekuliq nengka misalnya 20.000, ndaq nengene ibu-ibu basan, negur kami kah sebagai bangsa dengan mama. Mun na ngeni doang hasil dapaq 20.000 sejelo, mulan sengsaran ta jemaq wah. Apa kamu tembeli anggaq 20.000? Dah ingetang bapak-bapak, inget pengajian jelo ini. Kurang iman nepe kenoa. Ngeno. Jadi hidup ini kalau disikapi dengan agama, ndeq naraq sulit. Coba kelingoq anuq pegawean si suruqna te si Allah Ta'ala be. Ino be kelingoq. Ya terus nang ngeno, Syekh Ibnu Athaillah, dalam bab dengan mencari rezeki ada dua golongan. Sarah daripada kitab Al-Hikam. Disarah oleh Ibnu Athaillah, dalam bab mencari rezeki ada dua golongan, ada dua versi. Namanya ahlut tajrid dengan ahlul kasbi, arna. Apa itu ahlut tajrid? Ini golongan dengan saleh-saleh, dengan si imanna luar biasa. Ndeqna mele meta rezeki. Ndeqna mele. Apa gaweqna? Na jaga perintah Allah untuk dikerjakan, dia jaga larangan Allah untuk dijauhi. Enggakna. Sebab dia punya keyakinan golongan tajrid ini adalah Allah Ta'ala Maha Kuasa memberikan hambanya rezeki sekalipun tidak dicari. Ini golongan dengan luar biasa. Ini ya dalam hidup ta mana ndeq da golongan luar biasa. Waktu nda lelah meta bekuli andeq de mau. Waktu da momot-momot le bale tono tona telu empat ne jaq ida bekuli. Tatu atau ndeq? Cuma ita kurang sadu le agama ini. Kan engka jadi ubah keyakinan dah ngaji. Jaga be perintah Allah, kelingoq be ino, na mantep si gawe iya. Meno. Nah, golongan kedua namanya ahlul kasbi. Harus ada usaha. Harus tapeta ya. Dua-duana kena. Sebab Allah Ta'ala maha segalanya. Lebih mampu lagi dia memberikan rezeki kepada hambanya ketika hambanya berusaha. Ini rezeki ino dateng, ndeq ta berusaha, dateng ya endah. Ini ya rezeki ino berusaha ita, araq rezeki ita. Ini ya ta berusaha endah ndeq na ini. Berusaha ita ndeq na ini rezeki ino. Basta momot de bale bareng inangku. Sabar ita kah jam 10 jaq ini laguq ndeq taman mongkaq. Sabar. No, no kelaq sabar ino, ndaq dengan no. Nyuruq semamaq nang kelaq sabar. Ya Allah. Ndeq na pesagulan semamaq da ibu-ibu menang no bahasana bahasa saleh ino. Justru menang no bahasan semamaq da ita ida sabar angkaq ita da peluk ya tu da cium ya. Ini jaq na no, no da kelaq sabar ino no. Da sabar-sabar lu tu. Iya maq sabar. Ndeq nang kena bapak-bapak, ibu-ibu. Remon sebini anah. Momot ida bapak-bapak nang kena. Assalamualaikum. Salam dengan dateng. Eh, pertama Inaq Hadijah dateng juang ida beras. Ini yang ngeno. Aku sendiri ngalaminna waktu ku pengantenan. Waktu na lueq kanak jadi lueq tekaken, waktu te pengantenan ndeq temu mangan ka. Ya Allah, angkaq lueq-lueq pada piaq anak. Mulan lueq rezekinte. Genem-geneman. Lueq rezekinte na tao. Jadi jaq takut ya be-KB, urang jarang so dengan Islam nang eno. Ndaq pada be-KB. Eno. Ita toaq laguq Pak Ustad. Siti Hajar 80 taun tun beranak. Wah, toaq. Laguq menurut dokter, ya menurut dokter, dalam hal ini mungkin sedikit berbeda. Kah ita sendiri pada naoq keadaanta masing-masing, nggih. Secara kesehatan juga kita pertimbangkan. Laguq pada mulanya muna normal. Rajab disebut dengan Syahrullah. Alasannya bulan ini na angkat derajat amalta. Agak sedih aku dengar ketua pondok, bro. Si melet lagi taq baju pondok pada bekuli. Ya. Ongkos apa ini, bro? No, nambah. Guntung royong. Lelenek ndaraq ngenikah. Gedaq-gedaq ya bareng tebejuang leq pondok. Jemaq ku suruq akah sang araq dengan harian ku nejak. Tuh contoh sembalun ku ngeno. Balawang bareng jendela leq pondok ndeqman araq, ndeq besiriq ku. Mele ku metamal tene pia masih menene. Gendela nabe seda. Pada rua jarina. Luar biasa perjuangan Bapak-bapak. Ndeqna sia-sia. Ndeqna sia-sia. Kata Imam Syafi'i, "Ma aktsaru fi'lan wa aqsaru fadlan." Kah, enti ucapan dengan saleh. Imam kita, Imam Syafi'i, imam mazhab, beliau mengatakan, "Ma aktsaru fi'lan wa aqsaru fadlan." Muna lueq angku-angkan tang gawe apa juaq ino, dalam kata petik, dalam hal yang positif, lueq padilah mbeng atas Allah Ta'ala. Biasanya, nggih jemaah sekalian, biasa, nggih, kelelahanta pada sesuatu terukur sebanding dengan kenikmatan yang Allah berikan. Jadi semakin lelah kita pada sesuatu itu, maka semakin banyak kenikmatan yang Allah berikan. Itu mutlak itu, hukum alam. Mun ta lelah gawe apa juaq dalam hal kebaikan ino, kesenangan akan diberikan lebih dan keberkahan. Kelingoq be pondok ini pada akan bercucuran keberkahan itu kepada anakta. Endena anakta, cucunta terus genaq araq jadi dengan alim saleh. Mun ta betul-betul jaga lembaga pendidikan. Karena jemaah sekalian, Nabi sendiri bebasa, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutus oleh Allah menjadi pemerhati pendidikan. Jadi lembaga pendidikan, pondok pesantren, pengajian itu lembaga pendidikan sangat besar padilahnya. Ndeq dagan rugi. Ndeq dagan rugi. Ya tunangan bahasa Nabinta, "Al-alim wa muta'allim musytarikani fil khair." Guru bersama muridnya, orang alim dengan orang yang belajar itu, dia sedang bersekutu dalam kebaikan. Ndeq tagen kekurangan. Memang di organisasi Nahdlatul Wathan niki jemaah sekalian, toq ta beramal. Bukan tempat mencari kehidupan. Toq ta menghidupang agama Allah lewat organisasi yang dibuat oleh guru kita. Mun ta kanti meta hidup leq lembaga-lembaga siq araq leq organisasinta, ndeq dagen hidup. Gede kekurangan lonto. Model pemikiran seperti ini, maaf. Tiang dua periode leq madrasah. Ada model pemikiran orang seperti itu, ino yakin gembok amal batur. Kalau dia niatnya mencari hidup leq madrasah. Tapi muna montok niat lillahi ta'ala menghidupkan agama Allah lewat lembaga-lembaga organisasi kita niki, Cukupang rezeki sita siq Allah Ta'ala. Masya Allah. Araq batur tiang. Ndaq tesebut ya jemaah sekalian. Jamaq-jamaq baturne leq mahat. Ene beleq angin gen rebaq. Si landona kah. Sekat cewek mele leq ya kah. Laguq ikhlas leq eno. Ikhlas. Ikhlas leq eno. Begitu pulang, macem piaqne si jari masyarakat. Jari khatib, jari guru ngaji, piangat terus ya musalla. Sekarang bedoe madrasah. Dit ganggu-ganggu dan nyelaqat oleh gubuk, ngusir nah si dengan ino. Padahal mentang kita pis potongan aja, ndak meyakinkan. Laguq tulus ya jemaah sekalian memperjuangkan agama Allah lewat NW niki hebat jarinya. Ini jadi motivasi bagi kita para pengurus organisasi ita leq madrasah. Maaf kalau saya ndak usah, saya ndak tahu orang. Saya lebih tahu tentang diri saya sendiri. Tiang di pondok dulu jemaah sekalian hanya jadi MC, jadi protokol, ngajar di sanawiyah, di aliyah, terus men araq acara percaya aku jadi MC, jadi protokol maraq adiq si baruq. Enggak na pegawean. Suwe-suwe mau ita beli Honda. Suwe-suwe mele ita sekolah. 2013 dipanggil oleh pimpinan. Sehingga ndeq tekaya, laguq ndeq telalah aloq lapar kah, ngono abasan. Mulai sete pengantenan jaq ndaraq nasi. Dodokku dengan. Itulah jemaah sekalian, ketika kita melakukan kebaikan, lebih-lebih mun tangadu pegawe, mun tagawe pegawean si bagus leq bulan Rajab. Kah, tingketang kebaikan no. Ndaq na dua rakaat, aloq salat duha no, romboq nengka jadi empat nengka. Dua rakaat, dua rakaat. Girang te pada salat duha, pada salat duha, dua rakaat, dua rakaat. Laikang nengka, volumenya jadi empat, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Jemaah leq Sya'ban, tekang jari enam. Jemaah leq Ramadan, tekang jari balu. Baru ita dengan beruntung namanya itu. Nah, karena salat duha itu disebutkan di hadis adalah salatul agniya, salat yang syaratnya Allah cukupkan rezeki kita. Yang kedua, Rajab ini disebut dengan syahrus salah. Bulan salat. Apa maksudnya bulan salat? Ini namanya mun dengan belajar nahu, ada mudhaf yang dibuang. Ndeq naraq bulan salat. Maksudnya, bulan diterimanya oleh Nabi perintah salat ketika Isra Mi'raj. No, mun dengan balaghah, ada mudhaf yang terbuang. Nyelametang bale. Tong mbe nyelametang bale? Oh, mun da belajar balaghah, ada kata yang terbuang, yaitu menyelamatkan penghuni rumah, adeqna selamet nauq ia. Kada bongol lalo angkaq nyalang batur, angkaq sekediq-kediq salaq doang. Nyelametang bale, ndaraq dengan nyelametang bale. Maksudnya tegitaq ya. Leq Quran bae ngeno araq bahasana ngeno. Was'alul qaryata, leq surah Yusuf. Tanyalah kampung itu. Tao ida ngetuan gubuk. Eh jorong. Eh jorong. Mbe pondok pesantren Baitul, ditafsirkan oleh ulama, alladzina yaskununa fih, ketoan dengan si tinggal leq gubuk kino. Kan masa-masa nengka kadang-kadang batur ta sekediq-kediq nyalaang. Nggih, paranna ita nuker zikir dengan nasi sepiring. Terlalu kita menuduh saudara sesama saudara, terlalu keliru itu. Wahai semetonku, kami menghargai Anda ketika Anda menghargai kami. Dan kami tetap berdewasa dalam perbedaan. Tahlil ino ya araq dalilna. Kalaupun tidak dilakukan oleh sebagian saudara kita, ndak masalah, tidak selera. Dan sudah diperdebatkan itu. Sebab ada enam yang dirindukan oleh dengan mati ino. Di antaranya adalah doa dan permohonan ampun. Dalilnya surah Al-Hasyr ayat 10. Ino dalil tahlil. Ini aku ketatuan leq temanjur si jemaah. Ngeno. Jadi mun araq nyalaqang, nyalaqang tu menurut mereka. Sebenarnya ini tidak salah, cuma mungkin barangkali tidak sejalur saja pemikiran kita. Nah, dai-dai yang selalu keras menyalahkan khilafiyah ini akan menimbulkan keresahan dan akan menimbulkan perpecahan di tengah umat. Sebaiknya nangano sita. Gih, ya, tidak sejalan jangan lakukan. Kita sejalan kita lakukan. Toh juga man amila salihan falinafsih wa man asa'a fa'alaiha. Sai-sai gawe bagus menurut versinya kan dia sendiri yang memikul ya. Sai-sai gawe salah kan dia sendiri nerima resikonya. Jadi kalau kami melakukan tahlil umpamanya, ya segala risikonya kami yang nanggung, bukan dia. Kan gitu jadinya. Jadi kalau dia ndak lakukan, dia menurut dia ya positif deh iya, tapi kalau kita ndak, kan selesai masalahnya. Nah, ini jemaah. Maka bulan Rajab ini mari kita tingkatkan amal baik kita, termasuk mengadakan tahlilan. Sampai kiamat dia ndak selesai. Nah, sade aku mas maraq Gunung Rinjani, aku mele jaraq tahlil aku. Maraq iya masih muntah ba, suruh ya tahlil mulan dia mele dengan. Dengan iya keyakinan. Nah, jadi mari kita saling hargai di sebuah perbedaan. Kanggo dake kat kune. Kada sepi. Kanggo dake. Aku doang, kedoang. Wah, laeq selesai. Araq kanak wah pituq jelo kuris ta. Ndeq ulaq wah selesai masalah. Nah, wah, laun nebahas ya. Niki bulan Rajab. Jadi ada mudaf yang terbuang. Bulan salat maksudnya bulan di tempatnya diterima perintah salat. Kalau leq pengajian Hizbullah no araq Isra Mi'raj. Laun nebahas tono. Sin waktu enta pergi Mi'raj, terima perintah salat yang asalnya 50, hadisnya adalah hadis Imam Bukhari dan Muslim. Itu riwayatnya jemaah sekalian. Laguq untung nggih, Nabi Musa penuh perhatian. Begitu dia balik, apa mauqda wahai Nabi Allah? Perintah salat 50 waktu. Astagfirullah. Tulak, ku endeng aseq tulak. Umatku si beleq-beleq. Ni nabu si negawe enggak sekeq waktu. Suruqku bejumat leq Sabtu. Tono tu nambah empaq. Ndeq nambah usiriq nah. Tulak. Ngeno ke. Ang tulak memang ndeq nambah 50 waktu. Siq sayangna leq ita siq umat. Nabi enta leq ita tulak sekian kali, sekian kali. Terus potong-potong jadi lima kali. Enat payu 50 kali ya kah? Ngumbeke. Laguq sai-sai gawe ya 50 waktu, apa, lima waktu, padangna pahalana siq Allah Ta'ala maraq pahalanta siq salat 50 waktu. Ndeqna mele nyedi upahna, ajrunnya ino, sekalipun lima waktu. Kemudian, sai-sai mauq gawe rakaah salat wajib plus sunat-sunat na 50 waktu, Allah Ta'ala jamin kesehatanna basa Nabi. Ndeq nagen sakit-sakit, ena sakit paling na batuk-batuk. Ndeq da ulaq benamira-namira, ndeq da ulaq beriza-riza. No, laguq da mauq 50 rakaat. Ka, itung ya si wajib 17, terus romboq si sunat, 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 sunat. Nah, mauq 50 sejelo sekelem. Ndeq da ulaq basa Nabi dijamin kesehatanta. Bau siriq dah. 17 si wajib. Romboq ba'diyah, qabliyah itung. Romboq tahajud, romboq duha, romboq sunat-sunat, wudu, nasib, nabu 50. Itu lagi beli pil, inoh ji pilna. Karena semua gerakan salat pada tubuh manusia ada nilai kesehatan di situ. Waktu enta takbir, waktu enta ruku, selalu gerakan itu menimbulkan kesehatan. Ya terus tabebekan mun tahajud padahal dingin. Coba ada tahajud. Lamun ndak nggak dua rakaat, kalau pelit kalau ida tahajud nggak dua rakaat. Nempat, balu, ke ngono. Nggih, dauran ita. Si hebatna searan salat niki. Iya, Rajab inilah disebut dengan syahrus salah. Iya, tetap terima perintah salat. Ini kan dari mehang salat. Karena salat ini ajaib. Hadis terlalu banyak membahasnya. Malah Nabi mengatakan, mun tam beruq buteng doang solat, penoq leq atas otak ta niki rahmah, gelining leq atas otak ta. Ya tunangan Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i, sunat tang gitaq toq ta sujud. Ngeno, ndaq ta liar ngeno. Sekalipun mazhab yang lain kanggo liar. Mazhab Hambali misalnya kan kanggo liar. Baitna anak ngebareh ngumbakna malik lanjut tangan. Mun ita jaq rapiannya. Begitu kita ruku, jemaah sekalian, ditambah lagi kebaikan itu sampai kita salam. Leq dengan si ngumbe, dengan si kenaq solatna. Nggih, ndeqna terlalu becat, ndeqna terlalu lambat. Nah, lambat aloq jadi imam masih usengan makmum. Allahu Akbar. Sami'allahu. Nah, bergizian sekediq ka. Ndeq naraq jaq anu tene laguq sekumuni-muni. Angkaq mun toaq-toaq aloq sadeq mahat-mahat si beruq taman. Insya Allah tao ya jadi imam. Ndaq gengsi aloq. Ini gigin piah bueq le julu. Walasyallin. Wah bueq le julu gengsi tegentiq si kanak-kanak si bajang. Teq ku nyinggung ne, ku nyinggung gubuk, ku araq ngeno. Ndeq naraq jangkel lelaq, sing itu waladdol, no, kena walasyallin. Sah bacaanna ino, laguq leq diriqna, ndeqna sah mun jari imam. Ka, ndak ada cerita aku melaraq, tene ku cerita anggu begini. Eno. Allahu Akbar. Sami'allah. Terus dengan nina kerembeng jari makmum pe bulan tekik na diri na. Ina ingone. Jemaq jamek pelot di kewele bermakmum le antah. Pe loncat. Angkaq ndaq na lambat aloq, ndaq na becat ah. Ya tuna sunat imam ino hadap makmum julu. Sau sufufakum. Maksudna Nabi, di samping dia nyuruh kita lurus, na gitaq mbe lueqan makmumna, bajang atau toaq. Muna lueq toaqna, na singkat-singkat, 150 cc siri. Apa? Na pecatan. Muna lueq toaq. Bareh nyandar leq tembok masjid laun. Sabbihis ayat pe. Ini na ayat kaduna. Ndeqna tao kita toaq. Ngangan makmum. Seperti sahabat ditegur Muaz bin Jabal ketika jadi imam, dilapor oleh sahabat belo-belo Al-Baqarah ayat. Lapor na tipaq Nabi. Ya Rasulullah, Muaz muna jari imam belo-belo ayat na Al-Baqarah setengah Al-Baqarah. 100 sekian ayat, kan 200 sekian Al-Baqarah bagi dua, nah, dua rakaat. Muna ngeno imam leq sembalun, terus dengan ina kerembeng jari makmum aja. Batalang ah jemaah me pelot di berjemaah. Muna surut dah salat mesa-mesa. Ya Muaz, panggilna Muaz si Rasulullah. Gen mele meq na sumpaq si makmum, meneng kita ah. Ngerti ke pe basangku ne? Gen mele nda, gen mele meq tesumpaq, caci maki si makmum. Janganlah kamu terlalu panjang, maaf. Tapi jika kamu sholat sendirian, semaumu, katanya ngeno. Jadi muna mun te sembahyang mesaq-mesaq jaq mele men, tena belo-belo ayat ndak nyebut. Laguq lamun nda jari imam jaq gitaq makmum. Da maraq Masjidil Haram, belo-belo ayatna. Mulai Masjidil Haram belo ayatna pertama, taoq tasi solat Masjidil Haram, Ka'bah leq julunta. Terus si jari imam pilihan maraqna milih presiden, bacaanna pasih, laguna pasih. Bamana belo tunu jaq reda itah. Lamun model-model tiang tene jaq na, ndaq nangan aloq kah. Paling Al-Ghasyiyah wah paling belo kah. Terus Sabbihis, itu pun dah pilih-pilih. Ini karena ada juga hadisnya itu, makanya kita diajar nggih di organisasi kita, kita amalkan. Muna magrib, surah neta Al-Kafirun, Al-Ikhlas. Ndak paran kami pelit baca ayat. Memang araq hadisnya juga itu. Suruqne te menah magrib itu agak pendeqan ayatne. Baruq ne belo sekediq ne umbe-umbe laguq. Ini kan masalah sunnah, jemaah sekalian. Ada aturan dalam fikih. Kalau sholat ini, ini model ayatnya pertengahan, ini boleh panjang. Nah, subuh memang disunatkan kita agak panjangan mun subuh. Nah, maghrib agak pendeqan, isya pertengahan. Lamun sholat-sholat sir, zohor dan asar adalah pertengahan ayatnya. Umbeqne leq zohor gen bejat istirahat dengan, leq asar gen bejat lalo begawean batur, leq maghrib karena waktune pendeq, leq isya pertengahan karena gen istirahat. Jadi arif ayat itu, leq subuh dua rakaat terus panjang waktunya. Dengan ndeqne langsung begawean. Kan uraq ye nyampah segale tune lalo. Nah, itu seperti itu jemaah sekalian. Jadi kita diatur itu. Nah, Rajab ini adalah syahrus sholah. Makanya atur sholat ini karena dia sangat mulia. Malah dikatakan mun kenaq sholat maraq laguq lamun salaq sholat sumpaqne ite siq sholat. Lamun kenaq site sholat, jangan setiap te salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Langsung sholat ini berdoa leq Allah Ta'ala. Apa ngana? "Hafizakallah kama hafiztani." Ya Allah, semoga Engkau jaga hamba-Mu yang sholat ini sebagaimana dia telah menjaga aku. Dipelihara dengan ini, ya Allah. Betul-betul jaga ya dengan sholat ini. Jaga di sana itu macam-macam. Jaga rezekina, jaga kesehatanna, jaga keamanannya. Karena hadis itu lafaznya umum. Hafizakallah. Nah, mun dengan ngaji nahu, mun araq damir muttasil masuk leq fi'il, namanya maf'ul muqaddam. Maknanya sangat balaghah. Mudah-mudahan nah pasti ya Allah. Ngeno maknanya. Beda kalau dia mengatakan hafizallahu iyyaka. Beda artinya itu dengan hafizakallahu. Mudah belajar ne, mahat no, ngajar nahu sarap ino. Jadi beda maknanya dengan hafizallahu iyyaka dengan hafizakallah. Semoga Allah, Engkau ya Allah pastikan pelihara orang yang sholat ini. Kama hafiztani, sebagaimana dia telah memelihara aku. Laguq lamun nyerepek-repek, gupuh-gupuh, Fatihahna Fatihah, jaren sesait, ngetik-ngetik Fatihahna. Alhamdulillah, Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ngetik-ngetik. Walad tol. Ngeno ya coba. Murka sholat ino. Dayya'akallah kama dayya'tani. Mudah-mudahan nah sumpaq senaq ida siq Allah Ta'ala, makun siq pade ngehina aku. Nah hina ida siq Allah Ta'ala, makun da siq hina aku. Mele tetap puji atau minta sumpaq? Kake jawab dulu. Mele tetap puji atau minta sumpaq? Makana solah siq tesolat. Ndaq ne becat lalo, ndaq ne adeng lalo. Nah bagus ndah ruku ta, sujud ta, nah solah. Karena mun nah selesai sholat ta, lulus sholat ta jemaah sekalian, yang lain diluluskan oleh Allah. Tapi kalau cacat sholat kita, dipertanyakan keabsahan sholat kita, yang lain pun juga gagal amal kita. Penentunya adalah sholat lima waktu. Rahasia kedua pada sholat, di samping kita kerjakan lima waktu yang derajatnya 50 waktu. Kelebihan dengan sholat, apalagi dengan sholat berjamaah jemaah sekalian, ditunggu oleh Baginda Rasulullah bersama malaikat Jibril. Leq awang, leq awal siratal mustaqim. Turut enam buteng Nabi enta. Bareng malaikat Jibril. Dengan sing betul-betul kenaq sina sholat. Apalagi malik berjamaah ya, ngantina yang anu si Nabi enta. Perintahna malaikat Jibril, ena poyong ita lewat siratal mustaqim. Ndeq teulaq leq kainna. Ka, papas sing ane jaq no, lintang no, baik patah uleq jaq mulai entayap, mulai enta nyerepek. Apalagi sholat di tengah bangket malik memalik penyerita angida. Bekelambi. Keringna kerut. Leq pundukan bawa setoe. Ini pesagulan di tangan nang kita sholat. Tenjauh pakaian sholat. Ndak perlu mahal, yang penting layak. Ndak perlu look sederhana tapi enak dipandang. Yang memberikan rezeki itu Allah. Kenapa ketika kita menghadap Allah sok ngeno-ngeno siriq ta? Badangan daraq gitaq ita, Pak Ustaz. Selapuq makhluk sile deket dan gitaq ida. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha. Wallahu ghafurur rahim. Kadang dia pernah jadi saksi nih. Sudah mbuk doang anu ndaraq gitaq ita. Kawah, lebih jam 6. Engat tene pengajian tah. Nggih, jemaq malik talanjutang ya. Nah, ini kelebihan bulan Rajab. Engka tembaca Fatihah. Si beramal tipaq.